haleluya, madaydayaw ti Apo kakabsat, kablawan da kayo ti naimbag nga aldaw yu amin, iti daytoy nga aldaw, kada kayo kakabsat nga agpadpadaan, kada kami itata nga dumngeg, ken agbuybuya, kada kami manipod ditoy, Commission for Christ Fellowship. Gyaman kami launay, ti kadayo nga mangsubsubaybay iti daytoy nga online service tayo tapnon iti kasta ket agmaymaysa tayo iti presensya ti Apo, agmaymaysa tayo nga mangreklamanen iti ayat iti Dios kadagiti panagbiag tayo madaydayaw iti Apo iti naglabas nga Domingo ket saan tayo nga nakapagkakadwa ngem agyaman tayo ta ti ayat ni Apo Dios ket nabiyag ken nagnanayon kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ket kadwak ditoy ni Brother Norman tapnon iti kasta ket dumanon kada kayo dagitoy nga sasao ni Apo Dios kadagiti pagtengan nyo kakabsat ita iti daytoy nga aldaw ti kararag ken dawat mi ken ni Apo Dios mariknayo kuma dayjay sagid ti Dios manipod kadagiti kaunggan dagiti puso yo itatta iti daytoy nga aldaw kabayatan na nga agbuybuya kayo ken agdengdengeg kayo kadagiti agkakapateg nga sasao ni Apo Dios nga maipalasat manen kada tayo ita iti daytoy nga aldaw madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo isu nga sa dinuman nga ayan nyo itatta iti daytoy nga aldaw kablaawan da kayo amin nga awan iti labas na sanda kayo nga masaggaysa nga inaganan ngem ammo ti Apo iti sagtunggal maysa kada kayo ita iti daytoy nga aldaw iti panagdengdengeg ken panagbuybuyayo ita iti daytoy nga aldaw madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo iti panagpatputuloy kaditi aramid tayo dawatek kadi nga agkararag tayo tapnon ikumit tayo ken ni Apo Dios daytoy Apo iti daytoy nga aldaw agyaman kami ti gundaway mo gundaway manen Apo Dios nga inted mo kada kami tapnon no maipatangatang manen dagiti nabaknang asaom adumanon kadagiti kakabsat kadagiti uneg dagiti pagtaingan da ita iti daytoy nga aldaw dawatek kadi Apo nga kabayatan na kadi ti panagdengdengeg da lukatam man kadi dagiti lapayag da lukatam man kadi dagiti matada lukatam man kadi dagiti puso da Apo Dios tapnon maawatan da kuma itinabak ng asaom nga agpaay manen kada kami ita iti daytoy nga aldaw bendisyonam ti panagdengeg da sapay kadi Apo Dios ta sikat ti manglukat kadagiti na espirituan a panagdengeg da iti daytoy nga aldaw tapnon maimula kadi tinabak ng asaom kadagiti kaunggan dagiti puso da itatta agundaway madaydayaw dayta napateg nga nagan mo bendisyonam met ti adipen mo nga aramaten nak kadi Apo nga agbalin nga kalasugan iti bendisyon Apo awan iti kabaelak o Dios nga maaramidan ngem agtalekak Apo Dios ken ka ita iti daytoy nga aldaw si kalaeng Apo ti makabael ken makaaramid iti nakaskasdaaw Apo kadagiti biag dagiti agdengdengeg ita iti daytoy nga aldaw tapnon anyaman kadi Apo Dios dagiti kasapulan da anyaman kadi dagiti problema da anyaman kadi dagiti dadagsen da iti daytoy nga aldaw sika ti mangsulbar ken mangtulong sika kadi ti mangpalag-an kadakwada babaen kadagiti pannakadengeg da manen kadagiti nabaknang asaom iti daytoy nga aldaw Apo Dios kukam ti so amin adayaw glory ken panagyaman amay kaputinagan na Jesus nga pumi dawatek amin dagitoy amen iti naglabas nga Domingo kakabsat iniyag ko kada kayo ti mensahe nga may bapan iti ayat nga agaramid madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ti ayat nga agaramid
nga napakuyugan kunak idi naglabas nga Domingo, napakuyugan iti ayat nga manggura iti dakes saan nga maragsakan iti panagaramid iti dakes. No di ket di ti ayat ket kagura na iti dakes. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Tanok ayaten tayo ti dakes kakabsat, maalilaw tayo. Ngem no ayaten tayo ti manggura iti dakes. Kayat nangasawen, dayen na imbag nga ayat isuti maaddak kadagiti biag tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Basaek kadi nga uliten ti teksto tayo, iti Roma Kapitulo 12, versikulo 9, agpatingga ti versikulo 10 kunana, agayat kayo asipupudno, guraen nyo ti dakes, ket salimet-metan nyo tinaimbag. Nabara kuma ti panag-iinayat yo, akas agkakabsat ka ni Kristo, ket naragget kayo, amang ipakita iti panagremyo iti maysaken, maysa. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. So, ti ayat nga agaramid kaabsat, ket napudno nga ayat nga daan iti panagaramid. Wenno na imbag, madaydayaw ti Apo. Na imbag, ti napudno nga agayat. Praise God, hallelujah. Isu nga ti Roma chapter 12, verse 9, kunana kakabsat, nga guraen nyo ti dakes, ket salimet-metan nyo ti naimbag. Salimet-metan nyo ti naimbag. So, ti napudno nga ayat, ket adaan iti napakuyugan iti kinaimbag. Kakuykuyog na ti kinaimbag, daytoy napudno nga ayat, kakabsat. Daytoy sao ditoy nga salimet-metan nyo tinaimbag. Kaya't nangasawen, ipateg, salimet-metan no anya iti naimbag. Dayta ti ayat a napudno kakabsat. Dayta ti ayat a napudno nga daan iti naimbag. Excuse me. Ulitek kadi, dahil sao nga salimet-metan tinaimbag. Masapul nga ipateg tayo daytoy. Han nga sinsinan daytoy, nga ibagbaga ti sao ti Apo. Haan nga ayayam daytoy. Han nga kasla bola, nga ayayamen daytoy nga ayat, kapsat. No di kat di daytoy nga ayat, ket napudno nga ayat nga dan iti panagaramid iti naimbag. So, at dati may isa nga saludsod ditoy. Anya ka diti maaramidan iti ayat ken iti kinaimbag. Anya ka diti maaramidan iti ayat ken iti kinaimbag. Sungbatan kaabsat iti sao ti Apo. Iti Roma Kapitulo 12, versikulo 21 kunana, di ka paabak iti dakes. Di ka paabak iti dakes. Parmekem ket diti dakes, babaen iti naimbag nga aramid. So, sarsarita ita iti daytoy aldaw, daytoy sao nga naimbag nga aramid. Kaya't nangasawen no naimbag nga aramid, addaan iti ayat, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ti sao ni Apo Diyos kakabsat, ibagana, nga ayaten tayo ti Diyos, iti amin a puso tayo, kararwaken ti Espiritu, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Awanti ibatbati, awanti irasreserba, haan nga 50-50, no di kat di amin, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga, saan tayo kung mga ayunan, han tayo kung mga umanamong,
iti dakes. Han nga daytay ag 50-50 tayo. Han tayo nga adat ijay, han tayo nga mabalin ti ag neutral, kakabsat. Mabalin tayo laeng nga aramiden, dayjay panangaramid tayo iti naimbag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ibaga na ditoy nga love and goodness can conquer evil. Kabaelan tayo nga abaken iti dakes gapu ije ayat ken dayjay naimbag nga aramid tayo. Madaydayaw iti Apo kabsat. Dayjay naimbag nga aramid tayo. Ket dayjay naimbag nga aramid tayo, ket agtaod kuma dito'y puso tayo. Kabsat, agtaod kuma ijay dito'y puso tayo. Saan laeng nga agtaod kadagiti bibig tayo. Halaeng nga aggapu kadagiti panunot tayo. Kabsat, no di kat di dayjay ayat ken dayjay naimbag nga aramid goodness. Isu kumadaytoy ti agtaod manipod kadagiti kaunggan dagiti puso tayo. Saan nga mapilpilit? No di kat di voluntaryo tayo nga aramiden nga agtaod kadagiti puso tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek kadi kunana nga di ka paabak iti dakes. Kakabsat, kadagiti alaldaw, dagiti panagbiag tayo, kabayatan na iti panakil langen-langen tayo kadagiti na duma-duma nga klase, dagiti tattao, at dadagiti namati, at dadagiti saan nga namati, at dadagiti awan ti pamati na, awan ti panagbuteng na, kaniya po Diyos. At dada nga agbibiyag iti lubong, dagitoy, dagiti kalangan-langen tayo, iti inaldaw-aldaw. Ngem ibagana nga di tayo kumapaabak kadagiti anyaman nga kita ti dakes, ngem parmeken tayo kuma ti dakes, babaen kadagiti naimbag nga aramid tayo. Panangipakita tayo, iti biyag tayo, nga addan tayo kuma iti pamati, addan tayo iti panagbuteng, ken ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dito Amos Kapitulo 5, versikulo 13 ken versikulo 15 kunana, ikagumaan nyo ti agaramid tinaimbag. Saan nga iti dakes? Makita yu kakabsat, ti sao ti Apo, ibalakad na kada tayo ni Amos, nga ikarigatan tayo kuma, iti agaramid iti naimbag. Saan nga iti dakes? Ngem no daduma, ad-addapay nga pilyan ti tao, nga aramiden iti dakes. Ad-addapay nga pilyan iti tao, nga suruten iti dakes. Ngem dayjay naimbag. Ngem kunana ditoy, ituloy tayo kadiya basaen. Saan nga iti dakes? Tapno agbiag kayo kas kun kunayo, awan dua-dua, nga danto kada kayo ti Apo, a Diyos yu aman nakabalin, amin. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga, intuno ikagumaan tayo nga aramiden, tinaimbag, nga saan iti dakes, at danto ti pannakabalin, ni Apo Diyos nga agmanifestar kada tayo. Tapnon isuro na tayo, saan laing nga isuro, ikan na tayo ti bileg ken pigsa tayo, nga mga ramid, iti dayay naimbag, kabsat. Versikulo 15 kunana, gurain nyo ti dakes, ayaten nyo ti naimbag. Praise God. So, makita tayo dito ti ibalakad, iti sao ti Apo dito Amos, Kapitulo 5, versikulo 14 ken 15 kakabsat. Dito versikulo 14 kunana, ikagumaan nyo ti agaramid ti naimbag. Saan nga ti dakes? Dito versikulo 15, kunana met, gurain nyo ti dakes, ayaten nyo ti naimbag. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Dayto ti ibalakad ni Apo Diyos kada tayo. Dayto ti ibaga ti sao ni Apo Diyos kada tayo kakabsat, itay ti dayto yung aldaw.
anyaman no anya ti dakes kumakada tayo. No anya ti naimbag isu kuma ti pagtakderan tayo. Isu kuma ti pagbiyagan tayo. Praise God. Isu nga ayaten nyo ti naimbag. Ipakat yu ti kinaustisya kadagiti pangukuman. Ngalabit ang maasyanto ti Apo kadagiti tao na anatda as bibiyag palaeng iti daytoy a nasyon. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga inton ayatan tayo iti naimbag. Maasyanto ti Apo kada tayo, kasyan na tayon to ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isaias kapitulo 5 bersikulo 20 kunana. Asi kayo pay, da kayo amang ibilang. Makita tayo dito kakabsat. Asi kayo pay, da kayo amang ibilang. Anaimbag ti dakes. Ket ti dakes naimbag. Ibilang yu asipnget tilawag. Ket tilawag sipnget. Ibilang yu anasamit tinapait. Ket tinapait nasamit. Kakabsat, saan kumaakastoy iti klase ti biyag nga adda kada tayo. Saan kumaakastoy ti klase ti panunot nga adda kada tayo kapsat. Ti sao ti Apo ibagana nga asi kayo pay. Isu nga agbalin tayo nga nakakaasi inton ibilang tayo nga naimbag dayay dakes. Kapsat. Asi tayo pay. Datayo ti daksang gasat nga tattao dito'y lubong. No, kuna tayo nga dayay dakes ket naimbag. Isu nga na, kuna na dito'y ket ti dakes naimbag, ibilang tayo nga dayay dakes ket naimbag. Sabalin san? Tilubong tayo itat, sabalin tilubong tayo itatta. Dagiti makikita tayo, dagiti mabuybuya tayo, dagiti pagbibiyagan itatta. Ti tao itatta kakabsat, sabalin, ket daytoy ti nakalalingget, daytoy ti nakabutbuteng, daytoy ti makaited kakabsat. Iti daksang gasat nga panagbiag, iti kadda tayo, iti daytoy lubong nga pagbibiyagan tayo itatta. Nakadalo dagiti tao nga dayay na imbag, ibilang da nga dakes, ket dayay dakes, ibilang da nga naimbag, saritaen da nga naimbag, ti panagaramid, iti dakes kakabsat. Isu ako na, ni mamadto nga Isaias, asi kayo pay, daksang gasat kayo, kunana, kakabsat. Isu nga sabali pay, dahil ti panangibagana, ibilang yung at sipnget, tilawag, ket sipnget. Ibilang yung at tinasamit, ket napait, ket tinapait na samit. Kabsat, ikita tayo, dagiti mata tayo. Lukatan tayo, dagiti lapayag tayo. Ket denggan tayo, tipukpukaw, tilubong itatta, nga pagbibiyagan, dagiti tattao. Kakabsat. Lukatan tayo, dagiti mata tayo. Lukatan tayo, dagiti puso tayo, tapnon kitain tayo man, paglasinan tayo man itatta. Ngamda tayo kuma, nga nalpasan nga namati. No anya tinaimbag, isu kuma tinaimbag. No anya tilawag, isu kuma tilawag. No anya tinasamit, isu kuma tinasamit. Hantayo nga ibaga nga dayay nasamit ket napait. Dayay dakes ket naimbag, dayay lawag ket sipnget. Isu nga, kakabsat, lawlawagan tayo, dagiti biyag tayo itatangag da mga panawen. Agbalin tayo kuma, nga garamid iti naimbag, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ni Tito, iti kapitulo 2, versikulo 7, kunana, iti amin anaimbag, si kati ulidan, tinaimbag nga aramid. Praise God. Kakabsat, datayo kumaanamati, amakun kuna, datayo nga mapmapan kadagiti uneg, dagiti pagdaydayawan. Datayo nga nasilawanen, dagiti panunot na. Ibaga ni
ni Tito kakabsat nga sika kumati uludan iti naimbag nga aramid iti panangisurom ipakitam anapudno ken napasnek ka madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Numang isuro tayo kabsat, numang balakad tayo, numang bagbaga tayo, ag ibaga na ditoy nga ipakitam ko mga napudno ken ipakitam ko mga agbalin ka nga napasnek madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga iti dayet yung aldaw no addamay sa kararag kan dawat mi kan ni Apo Dios kakabsat. Addaman dagiti panagkamali, addaman dagiti panagkurang no daduma kadagiti panagbiag. Ngem ibagati sa uti Apo kada tayo nga datayo kuma dagiti naimbag nga ulidan kadagiti naimbag nga aramid. When di tayo maikat dagiti panagkamali tayo, di tayo maikat dagiti panagriro tayo kakabsat kadagiti panagbiag tayo. Ngem madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Inton agkamali tayo, inton adda dagiti di tayo naaramidan, dumawat tayo ken ni Apo Dios iti panagpakawan. Ket ti Apo pakawanen na tayon to. Inton agkamali tayo, ti pannakabalin ti Espiritu Santo agtignay agmanifestar kada tayo. Iti dayay panagkamali tayo. Iti dayay nagpanagkurang tayo kabsat. Ngem iti dayay tingal daw ibaga ti sao ti Apo kada tayo. Nga agaramid tayo tinaimbag. Madaydayaw ti Apo. Ket ti panangaramid tayo tinaimbag. Agbalin tayo kumanga napudno. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Dios. Agbalin tayo kumanga napasnek. Praise God. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Inton agbalin tayo anapudno ken napasnek kakabsat. Ti presensya ti ayat ni Apo Dios kada tayo. Agmanifestar to kadagiti biag tayo. Gapta kayat na nga iparik na dayay kinaimbag na kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Isu nga adda dagiti ma-experience tayo kadagiti panagbiag tayo. Ngem dagiti ma-experience tayo nga panagkamali, panagkurang tayo kakabsat. Agyaman tayo ti Espiritu Santo nga agkonbiktar kada tayo. Ket dagiti nga panagkamali, kabailan tayo nga abaken. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kabailan tayo nga mapagbalegyan amin dagitoy. Ket agbalin tayo pay nga adda nga napasnek nga dumawat ken ni Apo Dios iti kaasi ken parabor na kadagiti biag tayo tapnon makapagaramid tayo kadagiti naimbag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Isu nga kunana dito yung Proverbio Kapitulo 23 versikulo 20 kan 21 kunana, di ka kumuyog kadagiti mamartek wenno kadagiti narawet agbalinto a marigrigat dagiti mamartek ken dagiti buklis numangan ken maturog laeng ti aramid mo agrutay-rutay kanto. Magitayo dito'y kabsat kas maysa anamati nga namati, masapul adagitoy, dagiti liklikan tayo, dagiti adaywan tayo, dagiti babalawen tayo, dagiti kagura tayo, kakabsat, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, tano ayaten tayo dagitoy, kunana ditoy, agbalin tayon tulaeng amarigrigat, agbalin tayon tulaeng anakakaasi, inton dagitoy, dagiti ayaten tayo, takunana dito, numangan ken maturog laeng ti aramid mo, agrutay-rutay kanto. Kakabsat, isu nga, no kagura tinaimbag, ket awaten tinaimbag, sagrapen, adda ti sagrapen tayo. No kagura tinaimbag, awanto tinaimbag, asagrapen tayo. Ulitek kadi, no kagura tayo tinaimbag, awanto dagiti naimbag nga sagrapen tayo.
awan to dagiti magunguna tayo, awan to ti magunod tayo, apay ngamin, gaputa kagura tayo met dadyan na imbag, gagura tayo met dadyan na sayaat, kabsat. Isungat ni masirib nga Solomon, iti Proverbio 17, versikulo 13, kunana, no dakes ti supapak mo iti imbag, pulos adimunto mapapanaw iti dakes iti pamilyam, ulitek kadi, no dakes ti supapak mo iti naimbag, pulos adimunto mapapanaw iti dakes iti balay mo. Di tayon to mapapanaw, dayay dakes, kadagiti uneg, dagiti pamilya tayo, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo, kabsat, apay ngamin, gaputa, supapakan tayo umet, dayay, supapakan tayo umet, iti dakes, dayay na imbag. Iso nga, supapak tayo kuma, iti na imbag, ket ayat, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Supapakan tayo kuma, dayay na imbag, babeen, kadag iti panagayat tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. So, sarsarita, kada kayo iti dayat yung aldaw, dayay kinaimbag, kakabsat. Iso nga, anya kadi ita, iti panpanunutem. Anya kadi ita tati panpanunutem. Ita iti dayat yung aldaw. Kaguram pailaeng, kaguram ti dakes. When no ayatem iti dakes. Ngam iti dayat yung aldaw. Ibagakken ka kabsat. Masapul, aguraem ti dakes, kat ayatem tinaimbag. Madaydayaw tinapateg nganagan ti apo. Kat no ayatem to tinaimbag, mariknam to dayay ayat ni Apo Diyos ken ka. Mariknam to dayay presensya ti Apo ken ka. Mariknam to dayay kinaimbag ni Apo Diyos nga sumursurot to ken ka, dagop dagiti alaldaw, dagiti panagbiag mo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ni masirib nga Solomon, ibagana kakabsat kada tayo, nga di tayon to mapapanaw. Uray no kasanot kinagaget tayo. Uray no kasanot kinaagawa tayo. No ti dakes ket supapakan tayo tinaimbag. Santo nga pumanaw iti dakes kadag iti pagtaingan tayo. Napnon ti tiriribok. Napnon to ti apa. Napnon to kadag iti ringringgor. Napnon to kadag iti adu nga kinadakes. Kakabsat. Ngem no kayat mo ti bendisyon, no kayat mo ti parabor, ti apo, iti uneg, ti pagtaingan nyo, kadag iti uneg, iti pamilyayo, bayan nyo nga dadya na imbag, umay, sumangpet, kadag iti uneg, dagiti pagtaingan tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. Isu nga kakabsat, palubusan tayo, nga dayay kinaimbag, ken kinamanagayat ni Apo Diyos. Isu kumati umay, sumangpet, kadagiti uneg, dagiti pagtaingan tayo, kadagiti uneg, dagiti pamilya tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo. Ket into no, kalikaguman tayo daytoy, agtalek tayo, iti amin, ken ni Apo Diyos. Hantay yung agtalek, kadagiti bukod tayo nga pigsa. Hantay yung agtalek, kadagiti bukod tayo, apan naka kinasirib, kabsat. Ngem agtalek tayo, iti panakabalin ni Apo Diyos, kadagiti biyag tayo. Babaen, kadagiti naimbag, nga panagaramid, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Sapay kumangan ni Apo Diyos, tumulong kada kayo, sapay kumangan ni Apo Diyos, papigsain na kayo, tapnon aramidan tayo, tinaimbag nga pagayatan ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo kakabsat. Apo iti daytoy ngaldaw, tinabak nang nga saom Apo, nagkonbiktar kada kami, tinabak nang nga saom Apo Diyos, indanon na, kadagiti kakabsat, nga nagdengeg. Agpatingga ti kabailan ti adipen mo Apo Diyos. Ngam ti panakabalin ti saom kat awan ti panagpatinggana. Gaputa ti saom o Diyos kat nabiyag. Apo, nga dumanon kadagiti puso. Dagiti kakabsat nga nagdengeg ita iti dayet yung aldaw.
gaputa ibagam kadagiti saom Apo Dios, nga ti saom ken nabiyag ken natadem, nga danunan na dagiti nagsusuupan dagiti tultulang. Oh, madaydayaw day tanapateg nga nagan mo Apo ita iti daytoy nga aldaw. Dawatek kadikkan ka o Dios nga iti daytoy nga aldaw. Dagiti kakabsat nga nagdingeg, ayaten da kuma, ayaten mi kuma Apo Dios nga sangsang kamay sa ti kinaimbag nga panagaramid. Ket agbalin kami kuma nga napasnek ken napudno ti panagaramid mi Apo Dios. Madaydayaw day tanapateg nga nagan mo. Isu nga dawatek kan ti daytoy nga aldaw Apo Dios. Papigsaem dagiti kakabsat. Itad mo ti bilag kadakwada Apo. Tapnon maaramid da kuma, dayjay na imbag, kadagiti panagbiag daw Dios. Lord, bakitam itatilubong mi, nagpaiduma. Ibaga tilubong, Apo, nga dayjay dakas ket na imbag. Dayjay silaw kat isutisip nget, dayjay samit kat napait. Lord, makitam. Apo, saan kami kumang maigamer kadagitoy? Saan kami kumamet amagikadwa kadagitoy? Ngem ayaten mi kumaapo Dios anang nangruna. Ti makikadwa ken ka. Ay ayaten mi kumaapo Dios. Nariknaen dayjay presensyam. Madaydayaw tanapateg nga nagan mo. Bendisyonam dagiti nagdengeg. Sapay kumaapo tapatib kerem. Palawaem, dagiti adado nga panakaawat dati sa ita iti daytoy nga aldaw. Madaydayaw tanapateg nga nagan mo Apo, madaydayaw ka. Lord, kukam ti so amin adayaw, kukam ti so amin na panakaitanok iti daytoy nga aldaw. Tapnon bendisyonam, dagiti kabsat nga nagdengeg, anyaman ka di dagiti pakadadag senanda, anyaman ka di dagiti problema da, anyaman ka di Apo Dios, dagiti pagdandanagan da, anyaman ka di dagiti sakit, nga marikrik na dahi ti aldaw. Yun nat mo ka di dahi taman nakabalin nga imam kadakwada. Tapnon tulungam ka di da. Kat mapagbalegyan da kumaamin da gitoy. Babaen ka da giti na imbag ken ayat. Nga ramidan da Apo Dios. Madaydayaw tanapatag nga nagan mo. Kukam Apo di sa menadayaw gloria ken panagyaman. Ama iga po tinagan na Jesus nga po midawaten mi amin da gitoy. Amen.